Ил Түмэн спикерэ Александр Жирков салайааччылаах республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэр кэмитиэт көһө сылдьар мунньаҕа Дьааҥы куоратыгар буолла, салгыы биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Ил Түмэн спикерэ Александр Жирков Дьааҥы улууһугар сырыыта Остуолба нэһилиэгиттэн саҕаланна. Ол курдук Иван Горохов аатынан спортивнай зал, оскуола уонна уһуйаан ис-тас туруктарын көрдө, итиэннэ олохтоохтор ыһыахха хайдах бэлэмнэрин, туох кыһалҕалар баалларын сураста. Салгыы Боронук оскуолатын үөрэнээччилэрэ айан таһаарбыт оҕо сынньанар, оонньуур, олоҥхо куттаах түһүлгэтин көрөн астынна. Онтон олоҥхону үөрэтээччилэргэ олоҥхо тылын суолтатын туһунан өйдөтүүгэ болҕомто ууралларыгар баҕа санаатын эттэ. Туохтаах тэрээһиннээх ылата бу туох баар үлэтин чымпыгынан барытын тоҕоолоон туран бу министерство эппиэтинэстээх үлэһиттэрэ кэлэн барытын дакылааттаатылар, эттилэр, ханнык проблемалар баалларын, ханнык үлэлэр ситэ бара иликтэрин. Дьааҥы куоратыгар олохтоохтору кытта көрсүһүүнү Александр Жирков Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах сириттэн саҕалаата. Киэҥ ыҥырыылаах мунньахха ыалдьыттары кытта көрсүһүүттэн саҕалаан, ыраах сытар нэһилиэктэр олохтоохторун аҕалыы кыһалҕаларыгар тиийэ быһаарылынна. Республика бэйэтин сорудахтарын толоруоҕа уонна ити биирдиилээн бу капитальнай тутуулартан саҕалаан ити техникатыгар, араас оборудованиетыгар, уотугар, сибээһигэр тиийэ ити оҥоһуллубуттар барыта манна миэстэтигэр манна хаалыахтара. Дьэ ити курдук Александр Жирков үс күн иһигэр Дьааҥы улууһун алта нэһилиэктэрин олохтоохторун кытта көрүстэ. Онтон Ытык Дьааҥы сиригэр бэйэтин сырыытын Баатаҕайдааҕы аэропорт объектарыгар сылдьыынан түмүктээтэ. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.